Palume Kaljale. Kõik pärast ei vahetama jääka. Kõik pärast ei vahetama. Aga siis ostad endale teine telefon. Või see teine kõik on spordikõik. Siis kaasustamist.
hea küll , tantsijad on valmis , publik , keerake nüüd näoga siiapoole , sest et Riikar on tõepoolest valmis alustama , kõik on juba kogunenud ja no mis siis nüüd puudu on , ma tean küll , mis puudu on , lugu . oota , oodake veel , nii , olete valmis ? head külalised , alustame siis Paide jaanilaada 2022 programmiga ja teie ees on tantsurühm Riikar , Sind taeva täheni .